Arrêtons un moment. La pompe de ces lieux, je le vois bien, Arza, c'est nouvelle à tes yeux. Souvent, ce cabinet superbe et solitaire des secrets de Titus est le dépositaire. C'est ici quelquefois qu'il se cache à sa cour lorsqu'il vient à la reine expliquer son amour. De son appartement, cette porte est prochaine et cette autre conduit dans celui de la reine. Va chez elle. Dis-lui qu'important un regret, j'ose lui demander un entretien secret. Vous, Seigneur important, vous, cet ami fidèle qu'un soin si généreux intéresse pour elle, vous, cet Antiochus, son amant d'autrefois, vous, que l'Orient compte entre ses plus grands rois. Quoi, déjà de Titus, épouse en espérance, sera entre elle et vous, met-il tant de distance? Là, dis-je, sans vouloir te charger d'autres soins, vois si je puis bientôt lui parler sans témoin. Eh bien, Antiochus, es-tu toujours le même? Pourrais-je sans trembler lui dire, je vous aime? Mais quoi? Déjà je tremble et mon cœur agité craint autant ce moment que je l'ai souhaité. Bérénice autrefois m'ôta toute espérance. Elle m'imposa même un éternel silence. Je me suis tue 5 ans, et jusque à ce jour, d'un voile d'amitié j'ai couvert mon amour. Dois-je croire au courant où Titus la destine, elle m'écoute mieux que dans la Palestine? Il l'épouse. Ai-je donc attendu ce moment pour me venir encore déclarer son amant? Quel fruit me reviendra d'un aveu téméraire? Puisqu'il faut partir, partons sans lui déplaire. Retirons-nous, sortons, et sans nous découvrir, allons loin de ses yeux, l'oublier ou mourir. Et quoi? Souffrir toujours un tourment qu'elle ignore, toujours verser des pleurs qu'il faut que je dévore, quoi? Même en la perdant, redouter son courroux? Belle reine, et pourquoi vous offenseriez-vous? Bien, je vous demandais que vous quittiez l'Empire, que vous m'aimiez. Hélas, je ne viens que vous dire qu'après m'être longtemps flatté que mon rival trouverait à ses voeux quelque obstacle fatal. Aujourd'hui qu'il peut tout que votre hymen s'avance, exemple infortuné d'une longue constance. Après 5 ans d'amour et d'espoir superflu, je pars. Fidèle encore, quand je n'espère plus. Au lieu de s'offenser, il pourra me plaindre. Quoi qu'il en soit, parlons, c'est assez nous contraindre. Et que peut craindre, hélas, un amant sans espoir, qui peut bien se résoudre à ne la jamais voir. Arza, entrerons-nous? Seigneur, j'ai vu la reine, et pour me faire voir, j'ai percé qu'à peine les flots toujours nouveaux d'un peuple adorateur qu'attire sur tous ses pas sa prochaine grandeur. Titus, après 8 jours d'une retraite austère, cesse enfin de pleurer Vespasien, son père. Cet amant se redonne aux soins de son amour, et si j'en crois, Seigneur, l'entretien de la cour, peut-être avant la nuit, l'heureuse Bérénice change le nom de reine en nom d'impératrice. Hélas, quoi? Ce discours pourrait-il vous troubler? Si donc, sans témoin, je ne puis lui parler. Vous la verrez, Seigneur. Bérénice est instruite que vous voulez ici la voir seule et sans suite. La reine d'un regard a daigné m'avertir qu'à votre empressement, elle allait consentir. Et sans doute elle attend le moment favorable pour disparaître aux yeux d'une cour qui l'accable. Il suffit. Cependant, n'as-tu rien négligé les ordres importants dont je t'avais chargé? Seigneur, vous connaissez ma prompte obéissance, des vaisseaux dans l'hostie armés en diligence, prêts à quitter le port du moment en moment, n'attendent pour partir que vos commandements. Et qui renvoyez-vous dans votre comagène? Arza, s'il faut partir quand j'aurai vu la reine. Qui doit partir? Moi. Vous? En sortant du palais, je sors de Rome, Arzas, et j'en sors pour jamais. Je suis surpris sans doute, et c'est avec justice. Quoi?
Depuis si longtemps, la reine Bérénice vous arrache, Seigneur, du sein de vos États. Depuis 3 ans dans Rome, elle arrête vos pas, et lorsque cette reine, assurant sa conquête, vous attend pour témoin de cette illustre fête, quand l'amoureux Titus, devenant son époux, lui prépare un état qui rejaillit sur vous, Arzas laisse-la jouir de sa fortune et quitte un entretien dont le cours m'importune. Je vous entends, Seigneur. Ces mêmes dignités ont rendu Bérénice ingrate à vos bontés. L'inimitié succède à l'amitié trahie. Non, Arzas, jamais je ne l'ai moins haï. Quoi donc? Seigneur déjà trop prévenu, le nouvel empereur vous a-t-il méconnu? Quelque pressentiment de son indifférence vous fait-il loin de Rome éviter sa présence? Titus n'a pas pour moi paru se démentir. J'aurais tort de me plaindre. Et pourquoi donc partir? Quel caprice vous rend ennemi de vous-même? Le ciel met sur un trône un prince qui vous aime, un prince qui jadis, témoin de vos combats, vous vit chercher la gloire et la mort sur ses pas, et qui devint de sa valeur par vos soins secondés, mit enfin son joug sous la rebelle Judée. Il se souvient du jour illustre et délureux, qui décida du sort dans long siège douteux. Sur leur triple rempart, les ennemis tranquilles contemplaient sans péril vos assauts inutiles. Le bélier impuissant les menaçait en vain. Vous seul, Seigneur, vous seul, une échelle à ma main, emportâtes la mort jusqu'à leurs murailles. Ce jour presque éclaira vos propres funérailles. Titus vous embrassa mourant entre mes bras, et tout le camp vainqueur pleura votre débat. Voici le temps, Seigneur, où vous devez attendre le fruit de tant de sang qu'ils vous ont vu répandre. Si pressé du désir de voir vos états, vous vous lassez de vivre et vous ne reniez pas. Faut-il que dans l'honneur d'Euphrate vous renvoie? Attendez pour partir que ces misérables vous revoient, triomphant et chargé des titres souverains qu'ajoute encore au roi l'amitié des Romains. Rien ne peut-il, Seigneur, changer votre entreprise? Vous ne répondez point. Que veux-tu que je dise? J'attends de Bérénice ce moment d'entretien. Eh bien, Seigneur, son sort décidera du mien. Comment? Sur son hymen, j'attends qu'elle s'explique. Si sa bouche s'accorde avec la voix publique, s'il est vrai qu'on l'élève au trône des Césars, si Titus a parlé, s'il l'épouse, je pars. Puis qui rend à vos yeux cet hymen si funeste? Quand nous serons partis, je te dirai le reste. Dans quel trouble, Seigneur, jetez-vous mon esprit? La reine vient. Adieu. Fais tout ce que j'ai dit.